Okey, tompinai, sekarang ni saya buka sebelah kiri lagi. Kita tengok keadaan sebelah kiri punya pom sama lining sama drum dia macam mana. Kalau drum dia makan, saya mau suruh dia order kiri kanan lah. Kalau brake dia bocor, kita bikin dia anu, brake ah. Okey, sekarang ni saya mau tarik dulu dia. Okey. Lining saya tengok tebar. Sekejap lagi kita pergi depan. Alright, pom tiada leaking. Okey. Jadi macam biasa, dia punya tu drum memang ada makan lah. Okey. Kita boleh nampak tu krom tu drum tu, kau tengok. Ni krom, kau tengok, kita agak-agak, ketika pegang pun begini pun nampak sudah. Okey. Memang drum tu. Okey, so saya tolong saya cuci saja. Lining masih tebal lagi lah. Tapi nanti kalau dia bilang dia mau tukar drum, kita satu kali apa? Tukar ni lining sama pom dia. Lagi kasi baru dia kan. Ya, tidak semestinya dia tukar apa ni, dia tukar drum saja. Ha, jadi kita suruh dia tukar tu semua lah. Udah habis. Kalau saya adjust handbrake dia pun tidak guna juga, dia pun memang 2-3 hari balik juga dia punya tu masalah. Rugi. Jadi sekarang saya tolong dia servis saja ni, dia punya tu drum. Okey, so sekarang sudah bersih. So, nanti saya suruh dia order dulu ni drum, sebab ni drum pun sudah makan, okey. Oh, saya nanti suruh dia satu kali bali brake pom sama brake drum lah, suruh dia order sendiri lah, okey. So, sudah bersih semua, okey. Jadi, sampai di sini saya punya perkongsian. Okey. Ini saya adjust balik di sini, okey. Kalau brake memang tiada leaking. Ini video pun saya bagi khas untuk owner saya di TikTok dan begitu dengan yang pemilik kereta, follower saya di TikTok dan follower saya di Facebook, okey. Okey, so semua lining boleh nampak tebal. Tapi nanti kalau sudah tukar drum, lebih bagus tukar brake lining dan anu, pom. Kasi wagu dia. Kasi wagu-wagu dia. Okey. So, sampai sini saja. Teruskan sokong saya punya YouTube maupun TikTok maupun Facebook, dan begitu dengan sokong saya punya kawan di sini. New Tech dan begitu dengan kadai aircon saya. Kadai aircon saya, kadai aircon kawan saya, Kekar Saudara. Dan begitu dengan Seri Lukan Auto Part dan cuci radiator semua lah. Okey. So, hari pun panas, air pun sudah habis. Saya mau pigi cari air. Alright, kita jumpa lagi di masa akan datang. Kita sampai ini sampai naik.